Hello, welcome back to our CEC Live every Thursday afternoon ขอต้อนรับกลับสู่ CEC Live นะครับทุกๆบ่ายวันพฤหัสนะครับด้วยเทคนิคการสอนข้อสอบ IELTS จากอาจารย์ Richard แล้วก็เทคนิค English Quick Use จากอาจารย์ประเสริฐเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราได้รวมเอา CEC 1 และ CEC 2 นะครับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับคือหน้าโรงเรียนนานาชาติ Unity Concord นะครับก็ยังคงมีเนื้อหาอัดแน่นเหมือนเดิมนะครับเป็น English Conversation นะครับ English for Kids นะครับมี Math มี Science มี ESL มีชุดเตรียมสอบ TOEIC TOEFL IELTS SAT GED นะครับแล้วก็มีหลักสูตรภาษาจีนนะครับ Chinese Conversation หลักสูตรเตรียมสอบภาษาจีน HSK ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้หลายคนก็จำเป็นต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะครับเป็นtrilingual people แล้วคน3ภาษานะครับเรายังคงสอนภาษาไทยด้วยนะครับสำหรับชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับและแน่นอนครับ Fin Project ก็ยังคงอยู่ที่ CEC กับเรา CEC เป็นที่เดียวในภาคเหนือนะครับที่เป็นตัวแทนของ Fin ในการเรียนหลักสูตรปริญญาตรี3ปีนะครับจบเร็วภาษาดีดีกรีนอกนะครับโอเคHello and welcome back to your weekly free IELTS tip with me, Teacher Richard, here at CEC Language School every week. What is today's tip? Well, specifically, we're going to talk about how you can improve on IELTS writing task 1 using adjectives and adverbs.IELTS will give you a line graph, a pie chart, a bar chart, or a table and ask you to describe it. And the best way to describe these is to use adjectives and nouns. Let's take a look at the job. What does an adjective do? It describes a noun. And an adverb adds information to the verb. Which brings us to structure. And this is a little bit grammar.Try to remember that the adjective comes before the noun and the adverb comes after the verb. So they're reversed. They're not in the same order. Try to remember that. If you get it confused, you are going to have some trouble. So try to remember your structure, right? Adjective, noun, verb, adverb. Here is a useful list of 6 adjectives and 6 adverbs that will help you on IELTS writing task 1. Slight, relative, sharp, dramatic, significant, and considerable. And the adverbs, do you remember how? Just add ly. So slightly, relatively, sharply, dramatically,and significantly and considerably. These 2 groups of words, these 12 words, will change your IELTS score from a 6 to a 7 by simply using these words. You have to use them correctly. So remember, it's adjective plus a noun. We need a noun. Well, let's use these.Slight rise. Slight is your adjective and rise is your noun. A relative increase. Sharp increase, that one is useful. Dramatic fall, going way down. Significant drop. And a considerable gain. Remember, your nouns are rise, increase, fall, drop, and gain. All of those are nouns.Let's do some verbs with an adverb. Remember, same adverb as the adjective, only the ly. Rose slightly. Slightly is your adverb, rose is your verb. Increased relatively. Increased sharply. Fell dramatically. Dropped significantly. Dropped is your verb, right?What was the last one? Gained considerably. Considerably and considerable are very important adjectives and adverbs. Sometimes it's easier to put a line, so if they give you a line graph, you'll know which word to use.
So I give this to my students in class, where if you see a line like that, it's slight. A little bit up could be relative. Sharp is even more, right? Going up. Dramatic, oh, that's almost straight up. Dramatic. Significant, this one is when it's usually a little bit longer though. And the last one, do you remember? The 6? Considerable and considerable. You can also use the highest and the lowest, but we'll talk about those adjectives in another class. Try to connect the line with the word. Let's do the adverb, same thing. Connect a line with the adverb. So, slightly looks like that, right? Relatively looks like that. Sharply, it's a little bit more, right? Sharply. Dramatically, say it correctly. Significant, right? Remember it's longer usually. And considerably. Try to connect the adverb and the symbol. What does it look like in your eye? That will help you, even on a bar graph, will help you to use the word correctly. So we want to use adjectives to describe a line. Well, what about this line? Which one of these 3 choices is right? A steady rise, a sharp increase, or a considerable gain? Which one? Steady rise? No. Yeah, that's right. This is a steady rise. Steady adjective, rise noun. Let's do the adverb. What is this line? Can you remember? Oh, what is that line? Is that rose steadily? Increased sharply? Maybe. Gained considerably? That's right. This is increased sharply. Increased, your verb. Sharply, your adverb. Verb and adverb. Remember structure. It's important. I hope this helped. Thank you so much for joining me here. Learn writing skills at CEC with me, Richard, Teacher Richard, helping you get through the IELTS one tip at a time. Come, take a class. I promise I will help you increase your score. I'll see you next week. Bye. CEC นะคะทั้ง2สาขารวมเป็น1เดียวแล้วเป็นสาขาใหญ่เลยนะคะตั้งอยู่หน้าโรงเรียนนานาชาติ Unity นะคะที่จอดรถกว้างมากๆเลยค่ะลองแวะเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นก่อนได้เลยใช่ค่ะมีส่วนลดสูงสุดถึง 40% เลยนะคะและขอฝากด้วยฟินนะคะฟินคืออะไรฟินนะคะเป็นหลักสูตรปริญญาตรี3 ปีจากประเทศอังกฤษค่ะเปิดสอน2คณะนะคะคือคณะบริหารธุรกิจและคณะการจัดการการโรงแรมและการท่องเที่ยวโดยเรียนที่เชียงใหม่2 ปีนะคะปีสุดท้ายนักศึกษาสามารถเลือกเรียนได้ที่ประเทศอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์และที่ออสเตรเลียค่ะนักศึกษาจะมีโอกาสได้รับทุนการศึกษาด้วยข่าวดีก็คือหลังจากจบที่ต่างประเทศแล้ว2 ปีนักศึกษาสามารถทำงานที่โน่นได้ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่ใกล้จบแล้วนะคะกำลังมองหานะคะการแนะแนวการเรียนต่อนะคะใครอยากไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะหรือว่ามีแผนการยังไงลองแวะเข้ามานะคะสอบถามที่ CEC ค่ะบอกไว้เลยค่ะว่าประสบการณ์ของ CEC นะคะแน่นมากถึง30 ปีอาจารย์พรและอาจารย์ชูเกียรติผู้ก่อตั้งนะคะมีโรงเรียนในเครือกี่โรงเรียนคะตอนนี้8แล้วค่ะ8 โรงเรียนแล้วค่ะบอกไว้เลยว่าโรงเรียนสอนภาษาที่ไม่ธรรมดาไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อต่างประเทศการเรียนภาษาการสอบทุกอย่าง CEC ที่เดียวเท่านั้นค่ะพี่ซาร่าคะตอนนี้ที่ฟิตเนสนะคะมีเรียนออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากลดน้ำหนักหรือออกกำลังกายและต้องการลดความอ้วนลดพุงนิดนึงในช่วงที่โควิดแบบนี้ใช่ไหมทุกคนอาจจะรู้สึกแบบโอ๊ยฉันกินเยอะตัวแน่นไปหมดมาออกกำลังกายค่ะมีคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะสำหรับฟาร์มฟิตเนสนะคะสามารถไปออกกำลังกายด้วยกันได้นะคะตึกข้างๆนี้เองค่ะพบกับ CEC Live ทุกวันพฤหัสได้นะคะและเดี๋ยวเราพบกันสองสาวหน้าคุ้นๆแบบนี้พี่อาหน้าสวยๆมาพบกันค่ะที่ CEC สำหรับอาทิตย์หน้าแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะคุณ สวัสดีค่ะพี่